My name is Julius the Genius Agwu. Don't forget, it's Crack Your Ribs. Julius the Genius Agwu live in London on 24th of August at the Hackney Empire. We're storming Hackney Empire once again. With Phyno and Patoranking. And of course, Akparadrabo, Osama, so many other comedians. Official carrier, Arik Air. So dem call me, I was expecting people to clap as if we dey National Stadium, but I no go beg una make una clap. Now, we go do something. No, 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 una no clap, una no clap. I no dey beg people, but una go clap. Na wetin I believe. Now, if you know say you no wan blind like me, clap for yourself. Then if you stop to clap, you blind. Ah, e don do. E don do. E don do. E don do, e don do, e don do. Nobody go blind in Jesus' name. E don do, e don do. Una dey shout amen. If I tell una say I no wan make this eye open, una no go believe. Una know how much this eye dey bring like this? I dey hammer o. Any pastor wey do mistake corner say wan open this eye, I go fight am o. Ah, if you open am, wetin I take dey chop? You wan spoil business? Just leave me the way I dey o. Hey, people say, look, only we wey we dey like this, as I dey like this, na only me know my problem. If governor of Lagos State, Governor Fashola, fit give me the sum of 5 million, this eye go open. I dey tell people, if the money finish, I blind back. To permanent this eye wey you dey see so na 30 million. I dey tell you say we physically challenged people, na we know our problem. The other day, I dey this same Eko Hotel here, dey do one wedding with Yinka Ayefele. All of una know am, Yinka Ayefele, wey dey wheelchair. Yinka Ayefele dey for wheelchair, dey perform here. One man get up, dey come spray Yinka Ayefele dollar. See where Yinka Ayefele get up, dey dance. I see am with my eye. I know. So just leave us as we dey like this. Una leave us o. Una leave us o. The other day, Governor Fashola say wan donate land for disabled people for Lagos. E come happen say na blind and cripple na dem wan give the land. The problem come, confusion come dey. Blind people say dem no wan stay with cripple. Cripple say dem no wan stay with blind. Somebody come go advise governor say make blind people and cripple make dem fight. Anybody wey win make collect the land dey go. Blind people and cripple make dem fight. How that kind fight wan be? E happen say na 10 blind, 10 cripple. Na me captain dem, the blind people. For here we wan fight, the fight don reach. I carry those blind people, we go stay under mango tree, dey wait for cripple. For the mango wey under tree wey we dey, we no know say the mango don ripe. E no tey, na so one breeze blow. Blow one mango fall for one blind guy head, na so the guy shout, "Ah! Captain, be like say the cripple don come o. If na so dem wan take fight us, we go die here today. Dem dey blow us dey run o, dem dey blow me." I say, "Relax, no worry, if dem don come, for don know." Where we dey dey argue with ourselves. Another mango fall, this one na my head. I say, "No doubt, the cripple don come." Cause you hear blind people begin carry themselves na ground, fight don start o. Cause you hear blind people carry themselves na ground, blood don full everywhere. Dem think say na sweat dem take carry clean body. When cripple come dey come, cripple don dey true true dey come from far. Na cripple captain tell dem say, "Ah, una dey see wetin I dey see? See blind people, fight never start, una rehearsal dem dey so. See blood don full everywhere o. If dem come start the main fight to come, mo leave the land for dem, mo dey go back o. Make dem collect the land, mo no fight again." I'm telling you, na so dem take give us land. I'm telling you. Crazy. You know, that day when Nigeria play final with Burkina Faso, all of una watch that match now. That day, me, I just dey room. My papa call me, say, "Kelly Blind." I say, "Sir." He say, "Come." I come come. He say, "Kelly Blind, you no dey watch the match?" I felt quiet. He say, "Why you call me be say the TV no clear? Make I sit down dey look the TV, make go turn antenna for outside. If the TV don clear, make I call am tell am." I say, "Make blind person dey look TV, make you go turn antenna." I say, "Today we go know who blind here today." Na so my papa go outside, go dey turn antenna. "Kelly Blind, e don clear?" I say, "No, papa, e never clear, dey turn. Today we go know who blind here today." E turn, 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 small time, the antenna wire come cut. The TV come dey make shh. Inside my mind, I come say, be like say this thing don dey clear. I go call this man now. I say, no, e never still clear. For where e dey dey turn, Kelly Blind don clear. I say, no, Papa, e never clear. E no tey, na so NEPA take light, everywhere come dark. Na that time I come begin shout, Papa, come, e don clear o, come, e don clear o. Abeg, those of you wey dey stay for Ajah, abeg, from law school to Ajah, how many toll gate, abeg? Two. How many dem dey pay? One. PA, you dey hear ba? My PA tell me say na seven o. He say no be toll gate dem dey pay o. I say, hey, for law school to Ajah, seven toll gate. I say, okay, make we dey go. Small time we drive. E hold brake. I say, wetin happen? Na hold up? He say, no, na toll gate o. I comot 120 give am, e pay. Before we drive here to here again, wetin? E hold brake. Wetin happen? Na traffic? He say, no, na toll gate, oga. 120. Na so I pay four toll gate. The fourth one wey I wan pay, na provoke. Say, wetin happen? I wan touch the toll gate. I wan even touch that toll gate. Wetin? I don dey pay toll gate. I wan touch am. Na so he park motor, carry me cross the road, go the other side. Carry my hand go dey touch iron wey dey side of road. Say na toll gate be this o. Na toll gate o. I no argue, I come pay am. I say, don finish, abi? He say, no. He say, still remain two o. He say, one, the next one go reach now, na AY toll gate o. He say, AY sef get toll gate o, that one na 300 o. E no tey as we drive reach Mega Chicken, na him park. As he park, small time, come say dey come. Next thing wey I perceive for the motor na jollof rice and chicken. I say, PA, wetin dey happen? He say, no, na filling station we dey o. Say he wan buy fuel. I say, but na turkey and jollof rice I dey smell inside the motor. He say, no, na fuel. Say na NNPC new product. Thank you very much. I remain Kelly Blind. Enjoy the rest of the day. AY Live, the happiness edition, powered by Maltina. Because